On m'a dit, tu es jeune, ça va passer, c'est la fatigue, le stress, les nerfs. C'est pratique le stress, ça sert à tout comme un vieux rouleau de scotch. Tu recolles dessus toutes les choses que tu ne comprends pas, surtout quand ça commence à bugger dans ta tête. J'oublie des détails qui tiennent debout au milieu de ma chambre. Des visages sans prénom, des prénoms sans histoire, des souvenirs qui peluchent comme un pull passé 100 fois à la machine. Je cherche mes clés, elles sont dans ma main. Je cherche mes mots, ils sont dans ma bouche, mais ils font la grève. Je suis là, sans être là. Présent en silhouette, absent en mémoire. Un fantôme coincé dans un corps qui rame. Un logiciel en version d'essai qu'on a oublié de payer. Les autres parlent d'avenir, de projets, de tu verras plus tard. Moi je fais des sauvegardes mentales qui crachent à chaque redémarrage. Mon cerveau, c'est Windows 95 avec 10 onglets ouverts. Sauf que la roue qui tourne, c'est ma vie entière. Je ris, parfois. Mais c'est un rire administratif, un tampon humide sur un formulaire de détresse. Parce que si je m'arrête de faire semblant 2 secondes, je sens la marée noire monter derrière mes yeux. Je serre des mains dont j'ai oublié les histoires. Je dis enchanté à des gens que j'ai déjà vus 3 fois. Je joue au jeu des 7 erreurs, sauf que l'erreur, c'est moi. On m'a assis face à un bureau blanc, avec un médecin qui choisissait chaque mot, comme on choisit une balle dans un barillet à moitié plein. On parle de troubles cognitifs précoces. Précoces. Comme si j'avais gagné un accès anticipé à ma propre fin. Oh. Tout ce qu'il a dit après, c'est devenu un bruit de micro mal branché, une conférence de presse dans un tunnel. Je ne me rappelle pas de tout, évidemment. L'ironie a un sens de l'humour très poussé. Je suis sorti dans le couloir. La lumière m'a giflé. Les sons traversaient mon corps comme des éclats de verre. Et dans la vitre de la salle d'attente, j'ai vu mon reflet me regarder, comme si j'étais déjà en retard sur mon propre enterrement. Je suis là, sans être là. Je flotte dans la pièce, comme l'odeur de désinfectant. On me parle, je réponds, mais la moitié des phrases s'évapore avant d'atteindre le sol. On me dit que ça ira, que la science avance, que les traitements, la prise en charge, les suivis. Toute une poésie de termes techniques qui ne sert à rien à 3h du matin, quand tu te demandes ce que tu vas perdre demain. Un nom, une date, un endroit, ou toi. On parle du temps qui efface la douleur. Chez moi, il efface en vrac, sans filtre, sans éthique. Les joies, les drames, les anniversaires, tout passe dans la même broyeuse silencieuse. Je suis fatigué de m'excuser pour ce que je ne contrôle pas. De dire désolé, j'ai oublié, comme si j'avais juste été mal poli. Je ne suis pas distrait, non. Je m'efface en haute résolution. Je vois vos lèvres bouger, les syllabes tombent au sol avant d'arriver à mon cerveau, comme des vers qu'on laisse se fracasser sans plus avoir la force de dire attention. J'ai la rage. Contre le monde qui me dit ça pourrait être pire, contre le destin qui m'a mis en promotion, sur une maladie réservée d'habitude aux gens plus vieux, contre moi-même, comme je me surprends à envier ceux qui n'ont que mal au dos. Je suis là, sans être là. Un fantôme avec une carte vitale, un spectre qui remplit des formulaires, qui oublie le chemin du retour dans la rue d'en bas et qui s'en veut comme si c'était un caprice. Alors ce texte, c'est ma petite fraude à l'oubli, ma tentative de graver quelque chose avant que la gomme ne passe. Une bouteille lancée à la mer, dans laquelle la mer justement, c'est ma tête. Et puis il y a toi. J'ai peur d'oublier l'être le plus important de ma chienne de vie. Toi, mon fils, ma première réussite dans ce putain de beau bordel. Celui qui m'a retenu au bord du vide quand mes idées étaient plus sombres que mes examens. Je revois ce dessin accroché dans la chambre d'hôpital, moi qui sortais du coma quand on sort d'un mauvais film, et ce trait maladroit, ces couleurs qui dépassent, ce petit bonhomme qui disait « reviens ». Ce jour-là, j'ai rampé vers la vie, en m'accrochant à un morceau de papier. Alors oui, j'oublie des choses.
Je perds des bouts de moi sur le carrelage des couloirs. Je mélange les jours, les visages, les histoires. Mais toi, j'ai peur de te perdre dans le brouillard. Parce que le jour où je me reconnaîtrai plus ton visage, le jour où ton prénom se cassera entre mes dents, le jour où ton dessin ne me dira plus rien, ce jour-là, je cesserai d'exister, même si mon corps continue de traîner. Je suis là, sans être là. Mais tant que je sais encore qui tu es, tant que ton image perce la brume, il reste une partie de moi qui refuse de disparaître. Et si un jour tu me vois te regarder comme un inconnu triste au fond d'un couloir, sache que quelque part, derrière les murs fissurés, il restera toujours un endroit où tu es gravé. C'est juste moi qui aurais perdu le chemin. Jusque-là, je me bats. Je crache ce texte à la gueule du destin, au monde, à moi-même, et je répète encore une fois pour ne pas l'oublier. Je suis là. Je suis là. Je suis là.